Betapa cinta itu biasa. Kok indak jodoh, terpaksa. Aduh, dingin pula lah Payakumbuh ini ya. Udah 5 tahun gue marantau, ha, ndak ada yang berubah di kampung ko doh. Oi, Diak. Nyo kama tu di ujan-ujan ko? Bia Uda anta yo. Ih, sapa sih? Janganlah ganggu aku, ha. Nanti aku tempeleng 13 meteran, mau kamu? Garang kironyo, Mayan. Elok-elok lang, tapi den iyo panasaran baa nan tampeleng nan uni ko. Itulah dek ang, lai ndak jenis nan panggigik lo ko. Ang pikir gue yang berkaki empat tu yang suka menggigit tu? Baa kok raso-raso pernah nampak den jo paja ko yo. Mirip bona nyo jo Saripah, ha. Tapi Saripah tu buek ndak model iko doh. Pamberang uni mah ni. Ka pai kama uni? Ini ha, gue mau ke rumah. Tadi caka naik bus, berhenti di muka tu ha. Pakai bahaso Minang ajo lah mangecek ni. Poniang lo mandonga ni nya. Udah lupa gue bahasa Minang tu, nggak bisa lagi lai doh. Itu sajo Diak mangecek sakerat ular sakerat belut tu ha, sok lah lupo lo jo bahaso surang. Uni ko mirip bona lah jo sepupunyo Uni Ros lah. Yo bona mirip. Di ma rumah uni emangnyo? Urang siko uni tu? Teruslah ke muka tu, ah, nanti ketemu simpang tiga, ah, maju dikit, ah, nanti, ah, belok, ah, ke kiri, ah, terus ke muka lagi, ah, nanti ketemu simpang ampat, belok lagi kanan, ah, terus ke muka lagi, nanti ketemu, ah, batang manggis, ah, huruf N, ah, panjat itu, ah, di mukanya rumahku tu nanti tu. Itu dokek rumahnyo si Ros, nak. Adiak ko sianyo si Ros? Iyo itu, iyo dokek jo rumah si Ni Ros tu, ndak? Wes, berhasil ternyata makeover gue, ha, sampai ndak kenal bagai Rian sama Hendri tu dah. Iya, dekat rumah gue sama si Ros tu, kan gue sepupunyo mah. Saripah. Ndak Saripah nama gue lagi doh. Sekarang nama gue Clara. Yaudah ya, gue mau pergi dulu ya. Bye, boys. Yo, bona lah barubah bana Saripah kini, Yan. Ndak kenal bagai den tu. Itulah dek ang, den pikia kok buleh sosek ma lo cako tu. Obuaknyo model barundap-rundap kan. Yo, bona lah barubah bana nyo kini. Taingek den dulu nak tu, tu nyo bobok urang tu yo kamatian tu. Itulah dulu ndak, sebelum nyo pai marantau ndak. Inyo tu he, den ingek pas kami ketek dulu kan, salemonyo baliak leak. Mainnyo di bonda taruih dulu tu. Kini lah model itu nyo, heran lo den dek ang ha. Iya. Selamat siang, Bunda. Oh, Bunda. Oi, sia tu? Sia lo lah nan siang ko ari pokak ko maimbau den bunda-bunda. Keceknyo den bunda Sahara. Ih, kangen banget Clara jo Bunda. Eh, Saripah kau kironyo, baa nak ngecek-ngecek kau pula. Surprise. Mai surprise. Ndak isut doh, Bunda. Surprise artinya terkejut. Udah 5 tahun pula gue merantau, tapi gue lah taragak pula sama Bunda. Gue udah berjanji sama diri gue sendiri kalau pulang tu pas udah sukses. Bunda pikir kok jo Isur kau pulang cako, kalian dek samo pai marantau baduo eh. Enggak, Bunda. Surang aku pulangnya, soalnya Isur nggak dapat libur doh. Di, tambah gadih anak bunda yo, tambah rancak, tambah cogah. Tapi baa dek bolak bauban kau, Pah. Bunda se alun bauban leh. Kau ni rundap bobok kau. Bunda, ndak uban ini doh. Clara warnain rambut biar tambah cantik. Sia lo Clara dek Saripah. Di, payah utak den mangartian kecek Saripah ko ah. 5 taun nyo marantau tu, lah ubah keceknyo. Aduh, kini obuak lah barundap-rundap lo. Eh, antahlah nak den tu. Clara nama aku kini, Bunda. Soalnya orang di New Zealand susah manggil aku Saripah. Ondeh Tuhan, kau marantau ka Selandia Baru kan? Baa dek sakorek Inggris, sakorek Minang bahaso kau. Beko ndak mengerti pula Bunda apa yang aku kecatkan. Ah, jan kau remehan kok bunda kau ko. Jurusan bahasa Inggris bunda kau di SD dulu ko mah. Gue harus glow up dek kalian, guys. Soalnya gue dulu pas kecil diremehkan dek kalian di negari ko. Sekarang gue udah glow up, saatnya gue balas dendam. Bunda ini ada-ada aja mah, ada di SD tuh bahasa jurusan-jurusan Bunda. Oh ya, buat apa Bunda sekarang? Ah, iko Ipah, ha. Eh, bunda ka mambuek rondang tupai. Apo ko tupai manembak kan? Dapeknyo 13 ikua tupai ka barondang-rondang. Oh my God, Bunda. Emang boleh tupai dimakan? Apa pula rasanya itu? Itu makonyo kau tu baraja, kau tu kau mandongan. Tupai tu bisa dimakan mah. Dulu kodok bunda buek untuak kau mah, kau makan se mah. Ih, ndak tahu aku kalau itu tupai doh, Bunda. Kalau tahu aku nggak aku makan itu doh. Pernah kalian cubo makan tupai, sanak? Lomak mah. Baru tahu kan kalian kalau tupai tu lomak dimakan. Ndak tupai nan ado taringnyo doh. Kalau tupai yang ado taringnyo tu, ayo ndak buliah doh. Ih, tetap aku ndak mau, Bunda. Deh, daripado banyak kecek kau lah, kau tolonglah Bunda bali garam dulu lah, abih lah, abih garam Bunda. Bara kilo dek Bunda? Deh, indak bakilo-kilo lo urang bali garam tu doh, bali je lah agak satungkuh. Oke, Bunda. Assalamualaikum. Tek, oh, Tek. Waalaikumsalam. Eh, Isur, sabanta ko bana Saripah ngecek ka Etek lu, kau ndak bisa pulang doh, Sur. Ndak bisa dapek cuti kau dinyo doh. Ha, yo itulah nyo, Tek. Saripah itu ha, lah baulah pulo inyo. Astagfirullahalazim. A pulo ulah anak den tu lah, Sur? Insting induak-induak ko yo ndak bisa dibutoi doh. Den lah curiga ko, manga Saripah ko pulang nak mangecek tu. Iko, Tek, ha. Eh, Aisyah, kok lo ada di rumah gue? A lo masalah nan kau buek, Pah? Mana ada Clara buat masalah, Bunda? Ko sabanta ko Isur ka mangecek ka den nak. Kau mambuek ulah keceknyo. A lo nan kau buek? Aduh, gimana ini lagi nih? Nanti kalau tahu Bunda bisa dilempar sama terompah Jepang gue nanti. Padek lari se kau siap buat masalah, Pah. Den nan kau narek bos. Ondeh Saripah, a pulo nan kau buek? Jan buek malu den bari urang, kan bitu nan den ka kau. Ndak ada aku bikin masalah doh, Bunda. Shh, diamlah kau, Isur. Kau tahu lah, Bunda. Alun sagaek itu den lah Saripah, kau kecek pokak talingo den. Sabanta ko kau mangecek ka Isur ko ontok ah. Ndak sagaek itu den doh. Den kecek se ka Tek Ijuih ko yang sabonanyo, eh? Ipah nyo malarian piti bos, Tek. Inyo manyapu kamar bos. Lemari bos ti ndak bakunci doh, diambiak nyo piti bos tu. Dek, ado-ado sajo karajo kau, ya Ipah. Ndak ado den majan kau maliang doh. Di ma kau baraja maliang? Dek, den tangani juo lah kau, dek. Ya Allah. Ndak ada doh, Bun. Ah, karajo kau sabonanyo, kau kecek ka den kau jadi customer service. Tu kini kau marasiah-rasiah kamar urang. Jadi a kau? Malah kami jadi customer service-nyo, Tek. Kami se jadi pembantu di situ. Ondeh, dibuka pulo dek si Aisyah ko ha, mampus lah gue. Deh, lah ponek deh manyakolahan kau S1 matematika, kau piliah jadi pembantu. Tengok, Bang Ji. Andi galak, Andi. Andi galak. Lah, Bang. Ndak bakilo-kilo lo urang bagarak. Ndak bakilo-kilo. Iyo, itu dia. Itu, ndak Mana ada Clara buat Tangani kau beko leh. Eh. Ulang lek, Kak. Ah, delay nyo. Delay. Ulang lek, Kak. Oi, dia. Jan galak. Nyo ditambah beko. Ndak pandai. Ih, siapa sih? Jangan ganggu aku. Is, apa lo, Pak? Is, jan digoda-goda.